ketahuan ini dikasih obat yang gak sembarangan gitu yang pasti. Udah tuh langsung sembuh lagi diakre. Ini mah nggak cek darah orang itu kayaknya gue cek darah biar ketahuan gitu. Iya, kalau dicek darah biasanya Iya, kirain saya ibu katanya TBC katanya itu tahu enggak. Normal semua makanya itunya. berarti emang Kudunya begitu, wah tapi mah. kalau Baru sembuh ininya. ini ke batuk lama Soalnya sih pernah tipe ya. wah 9 bulan. Kirain foto-foto yang di itu yang di pantai apaan kagak ada nomor 2 mana sih? Nah, di buku itu kan semua buat fotonya. Apa Pin nyari mamahnya? Enggak. Harus. 6 orang lagi kan ya yang dapat ya? Kocok-kocok. Transfer aja ya. Tuh, dia gajian. Iya, nanti transfer. Kalau gajian. Oh, anu dong ini. Ya ampun lagi di videoin. Semoga rezekinya si Arka. Kabul. Amin. Ijo-ijo. Siapa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, gua kayaknya mah bener, Coba. Iya, Warani nah. Kan bener tebakan Rani mah enggak meleset. Ya. Kagak jadi ini. Belum sholat ini. Oh, di luar aja di situ. Itu bisa sih kalau ada Oh. Ini berarti Ade umurnya mau 5. Lagi ngapain? Ada pink. Kerja. Ayo, cepet. Dari Cuan buat jajan cilok. Hujan. Ini mau buat lebaran. Aduh dapat warna pink. Iya, kamu nggak tahu faedahnya besek. Buat bijian bisa. Jangan. Kirain ini makanan. Oh iya. Ini ada kudu-kudunya. Berbagai kuda. Tanggal merah ya lupa ya. Berarti lama dulu ya, Ma, ya goresan lama. Tapi emang dulu banyak ngambil apa gimana sih? Iya. Masih jauh lama. Ma. Tapi kalau dibawa pulang B aja. Mungkin karena hitungnya doang. Itu sih kakak rame. Karena punya bapak yang cantik.